khainai tabuk. Happy birthday. Happy birthday. Hambai norok jotono chini media association jera tongnairok, tei Kokborok Media Forum ni wngwi chwng bai oro baksa khe chwng cake rwlainani joto chwng sanai tongo. Tini Press Day, norok jotono saimano, 1991 no puila gosijago o Press Day. Media rokno toksa hai khe birwi bada hin freedom nawi samung tangnani bagwi, kok kwbwi sanani bagwi, kebengya khe lukurokni jwngjal, kwtal renaissance eba nobo jagoron khainani naharmung bai obono gosijakmani. Je tini Press Day, Press Day o chwng taklaini Press Day, 2022 ni Press Day, oboni kaisa theme tongo. Tamoni bagwi taklai Press Day bo hai, bo theme ni bagwi palaijagwi tongo. Taklai sao, Journalism under Digital Siege. Aboni ortho wngkha, journalism, koktwma thumnairokni bagwi tabuk digital platform bai khajagwi tongo, muthubjagwi tongo. Digital platform chwngno teibo se phuarnani, hayung gwnangwi teibo se kok pirnani sep sap ri tongthani o bahai khe digital platform chini bagwi siege wngwi tongkha. Obono tabuk hayung gwnangwi obono taklai chini UNESCO tei United Nation ni gosimung bai o theme rwjakkha. Norok jotono saimano, prithibini mol joto population ni 85% tabuk media rokni freedom rijakya wngwi thangkha. 85%, population ni 85%. Abo norok naidi. Internet o tabuk search khai naiphano loge loge norok nuknai 85% chini world ni population ni media freedom ni upor bada nised wngwi thangkha. Mwthakjak khai. Abo bahai khe mwthakjak? Media rok wngkha tabuk most challenging job. Jotoni sai samung kaham tango, phiya jotoni sai kwrak khe bui bai bujago, bui bai silchajago, bui bai kese kereng khaijago media. Hingkhe o media rok obo hai khe aboddo, abono hino oborud size no. Abo